Bokajan Cement Factory Labour Union Vice President Rojini Barua, Working President Bijoy Basumatary, Joint Secretary Riju Phukan, Advisor Ronjit Terang lapen chesong rapet bang 73 atum ase angtong chibisi akenang kejong pon alam aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen Central Government atum aphan nangpachun pinangji pusi kachiningri alamthe chepaklang pon. সংগতি ৰাখি আমি বোকাজান cement factory labour ইউনিয়নে আজি ধৰ্মঘটত সহযোগ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ এই ধৰ্মঘটৰ উদ্দেশ্য হ'ল যে যি ৰাজহুৱা খণ্ডৰ উদ্যোগ প্ৰতিষ্ঠানসমূহ চৰকাৰে যি ব্যক্তিগতকৰণ কৰিছে, তাৰ বিৰোধিতাচৰণ কৰিছোঁ আৰু তাৰ ব্যক্তিগতকৰণ বন্ধ কৰাৰ দাবীত আমি আজি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। যি শ্ৰম সংহিতা আইন চৰকাৰে আজি প্ৰৱৰ্তিত কৰিছে, সেয়া বাতিল কৰাৰ লগতে আমাৰ শ্ৰমিকৰ ন্যূনতম মজুৰি 26,000 টকালৈ বৃদ্ধি কৰা, ESI ceiling 21,000 টকাৰ পৰা 50,000 টকালৈ বৃদ্ধি কৰা, PFৰ পেঞ্চনৰ মাহিলী হাৰ 9,000 টকালৈ বৃদ্ধি কৰা, বোনাছৰ চিলিং বৃদ্ধি কৰা আদি কৰি আমি এই দাবীসমূহ লগত জড়িত দাবী কৰি আজি আমি এই ধৰ্মঘট অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ আৰু all India trade ইউনিয়নৰ সহযোগত আমি বোকাজান cement factory labour ইউনিয়নেও এই অনুষ্ঠানত সহযোগ কৰিছোঁ। Nelitum kadokave bang 73 sai kangdat atum do. Non amat sai kangdat unskilled atum arnisi pen 541 anamsi longchot. Lasi unskilled labour atum aphan chiklo ejon abainong akijumnei ta 26,000 ante longnangji. Bonus nangpinangji, medical facility mate se kachelang avarsai longnangji lapen leave sitame pabatnangji pusi Labour Union Advisor Ronjit Terang lapen Vice President Rojini Barua pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen netum kehang aputhak longle tik chesongponbomji puta than nangpachinidun. La 26,000 salary nangpinang ba tangka nangpinang, anpen ESI ceiling pabatnang, anpen bonus sitame lason thotsi nelitum aphan pabatnang. Non abangke dak ison phli a-category angbong pen high skill atum abangke la ceiling kekom ajoine pensi nelitum abang bonus ta longdedetlo plus medical facility ta longdedetlo. Lason thotsi all Assam along factory industry kedo-an sitame lasonsi dobomlo. Along kaprek kaprek industry a-factory ta. Lasi all North East a-factory atum anta lasi chekroipet pen laso union pen kachekroi pensi lasi lason nangji nelitum ta lake category ateng pen pu kali seta longdun nang nelitum ta. Lasi anuttin sitame laso kepalongji aphansi laso akam keklem non pudamlo pute Karbi Anglong Autonomous Council sitame first time rurality kepicheng pulote ladak CCI cement factory henlo. Lapensi akaprek rurality sitame long tahai po mene. Seta nelitum kachini ateng pulote North East pen factory mane cement factory henlo, factory industry, government factory ke lahenlo, la CCI henlo. Sitame non pudamlo pulote non council. News report, KTV News. Inqilab! Zindabad!